Alright! Alright! Isipin mong bali, mapakyalam! Alright! Dening siping mong bali, mula ay tindyan. Kabut na nakarugupi kasaman. Siguro inggit, takal ka kaluguran. Yoryo malyaring lamamawal. Aniyang pa pandemya, makanyaning malilyari. Ultimo birthday, bawal ding videoki. Uli ka nung masigla, agad lang makulami. Nanuwaring palagi muging party. Palumi naman ning oras, nung kabilang ketok ng yoryo makaintindi na keman. O tangilang magparty, tano man babawal. Pagpuspag yata mo burita. Kotang lalang parkingan, tingkare lang bisita. Kita mo pang mantun para karela. Kotang yari ning party, tingkare lang bisita. Lawe mo pang rakal para miulila. Rendeyo, arendeyo, arerendero, rendeyo. Alright. Shipping bali, pakamalan tala, alright. Alright. Puro na kasi matsura, inga ka kita keka, nyaing gawan mo paboren mula. Inggewa mong masanting, daman rugo ikit, anya nakasagling maus kakaorgo. Inikwento ya mo, eko sana mimimwa. Yoryo mikakalugot mo, alright. Datang maning panahon, kailangan yung sawop ni eke magkatwang isip sumawo. Pero nung eko bisa, alaki nga karapat, siguro pinme pata na kayo. Alright, thank you very much. Alright, so shoutout ka rin ka na akong fans kayo. Ika na kamapangan. Thank you very much. Alright. Sana po ako sasawa mag-share, like, follow ka na akong channel. Thank you very much.